Dyn ni yma bore yma yn Clwb Hamdden yn Dinbych. Mae'n braf mewn bore yma ddod nôl eto i weld pethau di newid eto yn Dinbych. Ni wedi bod ar y lle Hamdden yn Sir Dinbych ers tua 5 mlynedd rwan, a hwn di 4 chwaith ni wedi gwneud pethau newydd yn Dinbych. So dyma'r ystafell newid yn Abel Newydd. Yn cynnwys bwrdd newydd sy'n symud fyny lawr, ac hefyd teclyn codi. Wnaeth hwn fod yn bydd mawr i ni yn hynny ac i bobl sy'n defnyddio'r ystafell. Felly, yn yr ystafell oedd newid, dyn ni gael y lle di aildeulu i gyd, y waliau i gyd ac y lloriau. Mae'r waliau yn dod ar lle fyny lot, mae'n edrych lot mwy llachar yma, a mae'r llawr yn mynd i stopio dal gymaint o ddŵr. Felly, yn y neuadd pwll, dyn ni wedi cael to newydd sy'n gwrthŵr. Mae'n goliadau sy'n taflu'r golau dros y to. Mae hefyd goliadau sy'n pwyntio lawr ar ochr y pwll. Mae'r waliau gyd wedi cael ei aildeilio, mae'n edrych lot gwell. Mae'r llawr wedi cael ei olchi, a mae golau newydd ar hyd ochr y to sy'n newid lliwiau ac yn edrych yn rili neis.